¿Qué tal, mis amigos? Tengan ustedes muy buenos días. Soy su amigo José Iván Padilla. Soy naturista. Comparto recetas con las personas comparten conmigo a sí mismo. Y, y yo trato de, dentro de mi poca capacidad de dar a conocer esto, yo siento que si nos juntamos y si buscamos hacer el bien mutuamente, compartiendo las recetas y todo, más gente va a salir beneficiada. Siempre recordándoles que mi intención nunca ha sido faltar el respeto a la medicina alópata ni a los médicos. Yo siempre les recomiendo que atiendan a sus médicos, sino que mi intención es que tengamos siempre alternativas a nuestras manos y que siempre procuremos que nuestra salud, mucho de nuestra salud esté en nuestras manos, que sepamos utilizar lo que tenemos en nuestra casa o cerca de nosotros de forma natural. Y eso es algo muy bueno. Así es que yo les sigo invitando a que por eso necesito que me ayuden a compartir los videos, que me ayuden dándole like, que me ayuden suscribiéndose a este canal para que tengamos muchas más formas de curarse. Pero lo principal también es que en estos tiempos en que vienen los fríos, también la transmisión de enfermedades crece. Y en una tos que tú ves lejana de aquel que tiene tos, esos virus pueden llegar a ti. Así es que vamos a cuidarnos. Como les prometimos, vamos a hablar de algunos casos que dañan nuestra salud en ese aspecto. Voy a hablar de la tos o bronquitis, cómo se genera y lo que nos podemos tomar, de la pulmonía o neumonía, como se le conoce también eso que es lo que podemos tomar, y un poquito del asma también vamos a platicar. Así es que nos arrancamos. Quiero que tengan en cuenta que cuando tengan un problema de tos que sea persistente, que ya sean muchos días que lo tengas, una cosa es una tos de 2-3 días y otra cosa es algo que sea persistente, porque ya podemos estar entrando en cuestiones ya de alguna infección respiratoria, ya podemos estar entrando en cuestiones de un vicio del cigarro que ya te está afectando, no solamente garganta, bronquios, pulmones inclusive. Entonces, mucho cuidado, mucho respeto a esas enfermedades que nos pueden dañar en un momento. Hay una enfermedad que se llama EPOC, que también puede producir ese tipo de cuestiones y la molestia, la garganta irritada, el estar ronco constantemente, todo eso te puede dañar. Y esos son algunos de las cuestiones que debemos estar al pendientes de ella. Cuando tengas mucha tos constante y todo, ¿qué debes hacer? Empezando por principio de acudir a tu médico. Bueno, prepárate un té de canela con miel de abeja, con el jugo de un limón. Tómatelo y prepáratelo y tómatelo 3 tacitas diarias calientitas. No te lo tomes con prisa, tómate un traguito, de tal manera que esté pasando constantemente, para que te ayude tanto a desinflamar tus bronquios como a limpiar tu garganta, eliminar garraspera, eliminar las flemas. Te va a ayudar ese tecito tan sencillo. La canela en todos lados la hay, la miel y el limón no se diga, ¿verdad? Bueno, yo me acuerdo, yo como hablo mucho cuando trabajo fueras, salgo mucho y hay veces que tenía yo que hacer mis demostraciones, mis pláticas ante la gente, y llegué a estar verdaderamente afónico, y yo con el compromiso de atender a las personas. Yo me acuerdo que una vez pasé por un lugar que se llama Nochistlán, Zacatecas, y compré un tarro de miel de abeja. En ese tarro de miel de abeja era una miel espesa, de hecho era una pasta. Y yo hablé directamente con el dueño la persona que me estaba atendiendo. Él era la persona que traía esa miel, y me explicó, dijo: cuando tú quieras una miel buena, compra este tipo de miel. Esta es la miel buena. Entonces yo me quedé con eso muy grabado, porque él era directamente, vuelvo a lo mismo, él era directamente el que decía las cosas.
el que hacía las cosas, ¿verdad? Bueno, yo me llevaba un tarrito de miel, donde quiera que andaba yo en el hotel, donde quiera, la ponía cerquita de mí y tomaba 2 dedos de miel y me los pasaba. Y andaba ahí con ella. Y cada que la volteaba a ver, otra vez agarraba tantita miel o una cucharadita de miel y me la pasaba. Súper efectivo para limpiar la garganta. Al ratito, déjalo como que no pasa nada y verás qué efectiva es la miel sola, pura y efectiva. Pura, ¿no? Pura, acuérdate de eso. Una infusión de menta con pimienta negra y jengibre. ¿Qué es una infusión? Pon tu menta en una tacita, pon la pimienta negra y pon un poquito de jengibre. Vacíale agua hirviendo a esa taza y tápala durante 5 minutos. Y después te la tomas. Es otra cuestión, esa es una infusión. Va a limpiar tu garganta, te va a ayudar mucho. Sí, acelero. La pulmonía o neumonía es una infección, a veces alguna infección respiratoria, los pulmones se llegan a inflamar o siempre acude a tu médico, pero aunque el cuerpo mismo se defiende de una pulmonía, porque el cuerpo es bravo, se defiende cuando tienes buenas defensas, por eso siempre hay que alimentarnos bien. También hay algunos remedios que nos pueden ayudar. Por ejemplo, en este caso, mi mujer ha estado teniendo un dolor en su pulmón. Entonces le preparé un guaje cereal. Hay quien me dice que es un guaje cereal o cuatecomate. Bueno, te lo voy a presentar. Este es un guaje cereal. Es duro. Este guaje cereal, a ver si alcanzan a apreciar, ya tiene un hoyito aquí, en la parte de arriba. Abres un guaje cereal, remueves el interior con un picayelo y le vacías vino Jerez y lo tapas. Este está tapado permanentemente, ahorita lo destapé por el hecho de presentárselo. ¿Sí? Ya de un día para otro, vacía un vasito tequilero, que aquí le llamamos en México, o una copita pequeña para mis amigos de Sudamérica o de Estados Unidos. Bueno, pero la mayoría son mexicanos, pero sí hay mucho latino allá en Estados Unidos. Una copita pequeña, vacíalo y bébetelo en la mañana en ayunas, ¿sí? Hazlo todos los días. Cuando se llegue a terminar el contenido interno de este guaje, rellénalo de nuevo con el vino Jerez. Lo puedes hacer hasta 5 veces. 5 veces después ya, entonces sí, lo tiras y preparas otro. Y es buenísimo para tu pulmón. Buenísimo para tu pulmón. Créemelo. En este lo tengo aquí preparado porque en estos momentos mi mujer lo está consumiendo y se siente bastante bien. Tengo a mi suegra que también en un momento dado estuvo con esas molestias y maravillosa, se siente perfectamente de sus pulmones, así es que vale la pena. Hay que hacer inhalaciones cuando tengas problemas de neumonía, de pulmonía. De hecho, ahorita en cuestiones de COVID, esas inhalaciones te ayudan, ¿sí? Menta, eucalipto, gordolobo. Agarra 3 dedos de cada una de las plantas, ponlo en 1 litro de agua, que hierva, y ya que esté hirviendo, te vas a cubrir tu cabeza con una toalla y aspiras esos vapores. Descongestionan, limpian vías respiratorias y te ayudan a respirar mejor. Buena receta, buena receta. El jugo de 12 limones, ponlo en una licuadora. Ponle un pedazo de cebolla morada, pela unos dientes de ajo, que más o menos van a ser mínimo una cabeza de ajo, bien peladitos, ponlos ahí en la licuadora y le vas a poner medio litro de miel de abeja y lo vas a licuar bien licuadito. Ya cuando esté bien licuadito, agrégale en la licuadita, échale un chorrito de vinagre de manzana. Eso es como un conservador. Y bien licuadito, lo vas a vaciar perfectamente, lo pones en un traste y lo vas a meter a tu refrigerador. Cuando igual, de más o menos de 6 a 10 cucharadas diarias, de 2 en 2, agarra 2 cucharaditas, pásatelas y ándate. Mínimo, no hay límite, pero más o menos entre 8 y 10 cucharaditas diarias te van a ayudar mucho para tus pulmones, para cuestiones de neumonía. Paso para seguir adelante. El asma. El asma, para mantener tus vías respiratorias abiertas, porque ese es el problema. Se utilizan inhaladores que son maravillosos. Esos inhaladores te ayudan mucho, ¿sí? Porque esa sensación de ahogo, el inhalador te abre rápido y puedes respirar en ese momento. Es un maravilloso producto, un inhalador. Pero vamos a tratar de sanar de manera natural también. Hay que ayudarle al cuerpo, ¿va? Agarra un vasito de leche, ponle un pedazo de palo de ocote con el que prenden las fogatas, un palo de ocote que es aceitoso, y le vas a poner un diente de ajo y lo vas a poner a hervir.
Sí, ya que hirvió lo vas a colar y calientito, endúlzalo con miel de abeja, calientito a traguitos en la noche, calientito, lo más caliente que lo puedas, un traguito, otro traguito y otro traguito y otro traguito, tómate diario un vasito de leche y eso ha conseguido en algunas personas total curación. Maravilloso, ese es algo muy bueno. Media cebolla morada. Son varias recetas, ustedes apuntarán ya ahí en su casa. Media cebolla morada, lavada, perfectamente limpia, tus manos limpias, 4 rabanitos bien lavados y partidos en 4 cada uno de ellos, un limón con todo y la cáscara, lo vas a poner a hervir en medio litro de agua, y igualmente, aquí es maravilloso, se fijan que hemos mencionado mucho la miel, con miel lo vas a hervir y lo vas a endulzar con miel y se toma calientito en el transcurso del día, una tacita mañanas, tardes y noches, es bueno unos 5 o 6 días para que te ayude en cuestiones del asma, ¿sí? Tómatelo diario. Ya estamos esperando esto y de las consultas que nos han hecho y nos hablan. Este producto se llama Pulmonivan. Ya lo tenemos preparado, ya está listo. Ya estamos en cuestiones nada más de logística, de lo que es la etiqueta, de todo eso, pero ya son detalles. El producto ya está preparado, tiene 9 plantas diferentes, son 9 prácticas. La mezcla es la que hace la fuerza y dentro de poco vamos a estárselos enviando con mucho gusto. Si es que les seguimos invitando a que sintonicen el canal, a que compartan, a que nos ayuden con el suscribiéndose a este canal. Es una ayuda. Si tú le das like o si tú te suscribes, invitas a alguien a suscribirse, haces que esto llegue a más personas. Hay gente que se complotea y se junta para hacer daño. Vamos a juntarnos para hacer algo bueno, para ayudar a más gente, ayudarnos entre todos. Verás qué gratificante es cuando te hablo a las personas. Don Iván, le agradezco, porque, aunque yo siempre les he dicho que es a Dios a que debemos agradecer, pero bueno, me comentan los testimonios, me he sentido muy bien, me he mejorado, mi familiar, mi hija, en fin, hemos mejorado y eso me alegra, a mí me alegra mucho ser útil. Seamos útiles, porque hay puras malas, somos más los buenos que los malos, así es que vamos a tratar de compartirnos en este caso para que llegue a más personas este conocimiento. Me han hablado mucho de Sudamérica últimamente, mucho de lugares difíciles ahorita que es como la hermosa Venezuela, pero hay gente que en ese momento no tienen una capacidad, digamos, de decir voy y compro este medicamento, no, y con lo natural se han sentido mejor y eso es maravilloso para mí. Cuídense mucho, soy José Iván Padilla, soy su amigo, no soy doctor, soy su amigo. Dios les bendiga.